Edmond Rostand. Tu voulus affirmer dans ton drame nouveau que le coq nous rappelle encore l'âme française. Erreur. Non, maître, non. Ce n'est pas cet oiseau qui peut symboliser, après 93, celle dont le vol, fier comme la Marseillaise, l'emporte au grand soleil éblouissant du beau. Le coq est un pédant, un chanteur ridicule, qui se bat sans raison et frappe comme un sourd. Dressé sur ses ergots de l'aube au crépuscule, il cherche à dominer toute la basse-cour. On dirait qu'il se croit le rival du vautour, et le capon devant le dindon capitule. Cruel, jaloux, vulgaire, impuissant à planer, il ne s'élance pas vers l'astre qui flamboie. Sur le sol poussiéreux, il aime piétiner. À gratter un parterre, il met toute sa joie. Il cherche dans le faible une facile proie, et souvent ses méfaits le font emprisonner. Non, non, ce triste oiseau pour moi n'est pas la France. L'Alouette plutôt incarnera toujours le grand peuple, amoureux du vin de l'éloquence, que charmaient les accents naïfs des troubadours, qui voit tout du sommet orgueilleux de ses tours, et le premier vola dans l'étendue immense. L'Alouette hardie est fille du soleil, ne gazouillant jamais qu'au rayon de l'aurore, elle va vers l'éther pour chanter le réveil. Elle monte et monte encore, puis elle fait pleuvoir dans l'air calme et sonore les notes d'un refrain sans fin et sans pareil. Le doux poète ailé, dans ses envols sublimes, embrassant du regard toute l'immensité, voyant au loin décroître et s'effacer les cimes, s'aplanir de la mer le grand flot tourmenté, applaudit l'homme au chant d'un cri plein de gaieté, nargue la boie des loups et l'horreur des abîmes. Comme l'oiseau gaulois dans les finis du ciel, la France dit un chant qui jamais ne s'achève, jetant aux travailleurs un vivat fraternel, dans les sphères de l'art toujours elle s'élève, et, l'œil vers l'idéal, sur les ailes du rêve, se rue des envieux qui lui crachent le fiel. Ouais, la France ressemble à l'èbre alouette, dont le tri, au matin, éclate le premier, et fait taire aussitôt le hibou, la chouette. On passe au coq banal, stupide et chicanier, qui, roi de basse-cour, trône sur un fumier, ne pouvant monter, se moque du poète. Elle ne prétend pas, comme ton chante clair, faire lever l'aurore. Étant lumière et vie, elle lance partout un fécondant éclair. Et si ces chants d'amour que chaque peuple envie cessait de caresser son oreille ravie, l'Europe ne serait bientôt qu'un mort d'enfer. Non, non, le coq n'est pas l'oiseau qui nous rappelle la nation planant sur les plus fiers sommets. C'est la reine des airs, la sœur de l'hirondelle, qu'à l'aube nul rival ne devance jamais, qui chante au firmament pour dire de plus près au maître souverain sa chanson immortelle.